Avant les royaumes, avant les étoiles, avant les lois, j'avais déjà une famille, une mère qui me craignait, un père qui ne savait pas aimer. Et entre les deux, moi. Avant même que les mondes apprennent à respirer, j'existais déjà sans vraiment exister. Né du cristal ancien, né du chaos primordial, comme une erreur sacrée dans un équilibre fatal. Mon père portait le vide au fond de son regard. Des milliers d'univers mouraient dans son histoire. Zalgo n'était pas un roi, pas un père ordinaire. C'était l'écho d'un néant, plus vieux que la lumière. Il me regardait parfois comme un étrange phénomène, une formule impossible gravée dans ses domaines. Pas une enfant, pas une fille, pas vraiment une famille, seulement un pouvoir qu'il refusait d'ignorer. Et moi, je cherchais simplement un regard, une parole, quelque chose qui ressemble à l'amour. Mais comment aimer quand ton père est le chaos lui-même? Entre un père qui détruit les mondes et une mère qui voulait ma chute, j'essayais de grandir, j'essayais de sourire. L'enfant adoré, l'enfant condamné, prisonnière d'une guerre qui existait avant moi. L'enfant adoré, l'enfant condamné, aimé comme un miracle, haï comme une menace. Ruby rêvait d'un enfant parfait, d'une héritière capable de tout contrôler. Puis je suis arrivé et quelque chose s'est brisé, parce qu'elle voyait dans mes yeux sa propre défaite. Dans chacun de mes pas, une ombre qui l'inquiète. Plus les années passaient, plus la peur grandissait, et plus son amour disparaissait. Elle me regardait comme une catastrophe future, comme une prophétie gravée dans les murs, une remplaçante, une erreur, un reflet supérieur. Alors la jalousie transforma son cœur. Encore une tentative, encore une blessure, encore une nuit où je survivais. Malgré tout, je continuais de lui pardonner. Pourquoi maman me regarde comme ça? Pourquoi son sourire disparaît quand j'entre dans la pièce? Pourquoi ses yeux semblent toujours en colère? Pourquoi ai-je l'impression d'être coupable d'exister? Puis il y avait Otomo, le père que le monde connaissait, silencieux, lointain, presque absent. Il ignorait la vérité derrière les murs du royaume, ignorait les secrets cachés dans notre propre maison. Manipulé par les mensonges et les apparences, perdu au milieu d'une guerre qu'il ne comprenait pas. Entre nous il n'y avait ni haine ni affection, seulement une étrange absence de connexion. Comme une porte entrouverte vers une autre destinée, vers la vie normale que je n'ai jamais connue. Il représentait tout ce qui m'était interdit, une famille simple, un foyer paisible, une enfance ordinaire. Et pendant que ma mère me craignait et que mon père m'observait, je grandissais seul au milieu des regards. Entre un père qui détruit les mondes et une mère qui voulait ma chute, j'essayais de grandir, j'essayais de sourire. L'enfant adoré, l'enfant condamné, prisonnière d'une guerre qui existait avant moi. L'enfant adoré, l'enfant condamné, aimé comme un miracle, haï comme une menace. Mon père était le chaos, ma mère était la peur, et moi, j'étais simplement une enfant. Une enfant qui voulait être aimée, une enfant qui ne comprenait pas pourquoi son existence faisait souffrir les autres. Une enfant née entre la destruction et la jalousie. L'enfant
adoré. L'enfant condamné.